actor male Dilip Basumutari Best Award for the male. Would like to request, can we have the nominees, please? Let Dilip Basumutari Best Actor Male. Dilip Basumutari Award for Best Actor Male. रुंसारि दिलीप बसुमतारी बिथांनि जोनोमा आथिखालनि अदालगुरि जिल्लानि सिङाव थानाय नागरासारा गामियाव 1975 इं मायथाइनि 6 अक्ट'बराव जादोंमोन। बिथाङा सासे गोदान मुगानि राफोद फावखुंगुरमोन। बिथाङा अन्नायनि दौलें, सिमां, खुगा गेवा आरो गोबां सावथुनाव फाव खालामदोंमोन। लोगोसेनो बिथाङा गोबांथार मिउजिक भिडिअफोरावबो फाव खालामदोंमोन। बिथाङा थांनाय 2015 इं मायथाइनि 8 सेप्टेम्बराव अबथिरायै बे बुहुमनिफ्राय जोंखौ नागारनानै थाङो। The nominees are मा बिदा सोरनि बिदा आंहा दिनैसिम बिनानाव गैफेरा बेखौथ' लजिक बुङो दानि जुगनि सिख्लाफोरा थोंजोङै रिप्लाइ बा एन्सार होआ लाइजामा खालि मिन्स गोसोआ खालि माने दासिम बे गोसोआव रावबो जायगा मोनथ'वाखै माने आं बे खालि गोसोआव बासा बोनो हानायनि चान्स दं Am I right? मानिनांगौ नोंखौ दिलीप बसुमतारी बेस्ट एक्टर मेल बे बान्थाखौनो होनो थाखाय मानगोनां एमपि राज्यसभा मुश्री रनगोरा नार्जारी बिथांखौहाय जौस्राङाव फैनो खावलायदों May I invite the Honorable Member of Parliament राज्यसभा Shri Rangara Narjari ji to kindly give award the award for Dilip Basumutari Best Actor Male. Ladies and gentlemen, the award carries check of ₹1 lakh, along with certificate and a memento. Bitangko. Se lakhni check. Besok bitangko gangse arunai jeng poraina akhiaw lado. Andas kalamdana, Rajapra. The winner of Dilip Basumutari Award for Best Actor Male 2021-22 goes to Om Prakash Karkera. Thank you. Congratulations, Om Prakash Karkera. Best Actor Dilip Basumutari goes to Om Prakash Basumutari. Om Prakash Karkera. Can we have you on the stage, please? Please, his round of applause for Om Prakash. The award carries check of ₹1 lakh, along with certificate and a memento. Beनि unaw manganang MP Rajya Shri Rangara Narjari खौहाय सर्टिफिकेट खौ होनो गुरै खावलायदों लोगोसेनो बिथांनि थाखाय मोनसे मेमेन्ट' बयखौबो आखाइ खबनानै होनो गुरै खावलायबाय
Thank you, sir. Thank you so much for presenting. भिडिअखौ नायनायनि थाखाय साबायखर गोजोन्थों।